Nyob zoo rau hnub tshiab na, nyob zoo rau hnub zoo uas hnub no kuv nyab thiab dab laug lawv sawv daws tuaj saib wb na. Dab laug lawv sawv daws tuaj saib peb cov me niam txiv tub tom teb no, hnub no mas tuaj coob tiag tiag thiab lom zem tshaj li os. Wb los de meem nau xim na. Ntawm no meem nau loj loj tag kev, meem nau xim mas qab tshaj li tab sis tuaj pos tshaj li na. Yuav noj yuav laib noj mas nyuaj tshaj plaws. Twb de lawm ib lub no na, de lawm ib lub no na. Ib lub ntxiv laib mas me, lub ntxiv puas laib los tsis laib no ces liam de lub qis qis no no mas na. De meem nau coj mus rau kua txob noj na. No nej zoo nkauj yog. Ua qaib thiab os mas kuv nyab thiab kuv dab laug nkawd cov qaib cov os mas coob tiag tiag. Khiav ntog yees. Nyuam qhuav yog tav su dua 2 moos xwb na, 2 moos tawm na, qaib mas sam sim yuav noj qhaus coob coob khiav li yog nram qab tshaj tsev no. Wb yuav rov qab pem tim tsev, rov qab pem tim tsev hnub no. Peb muab qhov noj na. Kuv tus niam hluas, kuv tus niam hluas nkauj ntxawm tab tom los do cov nqaij peb noj na. Nws koj ua nqaij tsi peb noj me? Nqaij twm ntag. Ua, ntxim qab luaj li. Ntawm tias koj yuav ua dab tsi thiab? Koj nqa lauj kaub. Koj cov no ces nqa mus txawb ntawd los nyab. Peb rau mov rau sab tom no peb noj na. Hnub no ua noj kuj yog muaj hmoo kawg, dab laug lawv sawv daws tuaj thiab. Tseem rau mov tsis tau tiav na. Ne, es kuv twb coj tuaj rau tas ne. Tab sis kuv yuav cov phaj noj rau tom no ces lawv thiaj li noj yeej yuav na. Kuv me los muab cov nqaij faib na, rau yam buffet no, yam buffet kiag. Ani me, ani me tseem ua zoo nkauj. Koj tag koj cov hluas thawj tuaj, niam ntxawm zoo nkauj zog tuaj. Laib thiab. Ces neb mam noj nqaij npuas no niam tub. Ntsia no mas yeej ntsia tsis tau li. Nkawd, nej tsis muaj diav nraum lub txuag nraud los? Me muaj kawg nyob hauv. Ua ntshe tsis kam wb thaij pob. Rau kua txob thiab. Kuv cov niag nyuam aub no tseem los muab. Kuv cov nqaij qaib. Kuv pom lawv cov nqaij qaib pom no na. Me muab cov no tshem tso me, muab cov no tshem tshem qhib kiag. Ib phiab qaib ib phiab tso rau saum. Ntxim qab tshaj. Dab tsi os? Nyob tim koj ne, kuv muab tso tim koj tag. Nyob rau chais koj ntshai txhoov tsis laib qaib ua. Rab riam loj. Rab koj ntshai tsis laib nyab, rab riam loj, rab riam loj kiag ntawm koj xub ntiag koj na, puas yog rab riam loj? Ces koj yuav coj los txhoov qaib ne ha. Toj npua hem dab tsi? Nyab muab cov nqaij qaib no txhoov na. Nyab muab cov nqaij qaib txhoov. Nyab koj tsis txhoov sab tid koj txhoov no mas nrov. Sab no yog sab ceg npua thiab los neb nqa tuaj niam ntxawm? Laib kawg nqaij npua ces sij hawm siav. Tsis tau siav zoo nyab, rov qab coj pem hau. Suav kiag kom me li koj ces coj pem hau kiag laib. Me koj rov qab muab coj los hlais ntxiv los. Los tag tsis mam hlais ntau yam dhau noj tsis tag. Nqaij npua nqaij qaib ces noj tsis tag. Twb rau tau mov na, rau los mov ces kuv txiv lawv cov txiv neej thiab kuv tus hlub lawv tuaj noj mov rau no. Rau kev yam li buffet. Noj no. No yog kuv tus me dab laug pab yuav npias los na, kuv tus dab laug Koob Tsheej. Ntxawm, koj yuav ntau mus koj nej tsoog leej mus no nej ua cas haus tag na. Rau laib mov na, rau laib mov ces tsum no yog peb tsum poj niam na. Muaj nqaij qaib thiab nqaij npua thiab muaj taum tsuag thiab muaj nqaij twm thiab no na. Noj mov na, nrog peb noj mov ua ke os. os, koj tuaj dab tsi os? Hais lus rau kuv cov me nyuam. Tuaj si. Mam hnub phob mam coj nej tuaj na, phob tuaj saib Vam Xeem Khuam na. Hnub phob mam coj phob cov tub cov ntxhais tuaj saib nyav lauj, tus nyuj loj no yog nyav.